Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Grăp mơnit mông, grăp yơh blĕ, kơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh mơđung tơlơi asăp, kiăng kơ ană ƀôn sang kơsem dlăng hăng tơlơi ƀuh klă, tơlơi hơdip ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi hơ̆k mơak, kơ tơlơi hơdip lŏn ala ta pô ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta kơt ôh djru lŏm tơ ih, laih dơ̆ng dưi gum gôp kơ tơ ih, mă bruă kiăng sŭp đuaĭ Yuan. Samơ̆ mơi dŏ anih anai mơi hmâo tơlơi dưi mơdah đĭ, tŭm tar ƀar tơlơi Yuan ngă sat, laih dơ̆ng Yuan mă lŏn ala, laih Yuan čăm piêng wơ̆t tơlơi djai, wơ̆t tơlơi truh kơ mơi pơdah nanao. Yua anŭn tơlơi kơ mơi kiăng kơ tơña ih ƀiă kơ anai, kơ tơlơi ih tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi anai. Yuan yua hiư̆m pă grăp hrơi mông ta mơi kơtang arăng lên án tơ ñu. Tơlơi soh sat mă lŏn ala pơdjai mơnuih. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo huĭ ôh, ñu tơ ngă nanao mơ̆. Tui tơ ih ƀuh kah kring mơdrăk dih. Tơlơi anŭn mă lŏn ala hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh anai. Pơblang pơ ană ƀôn sang ta thâo. Snăn kâo mă săn dŏ ti Phú Yên, êlâo dih kâo ăt dŏ ti Mdrak mơh. Mdrak mơh thŭn 1992 kâo đuaĭ nao ti Phú Yên. Snăn mơh mâo sa gŏ sang mă hlăp anăn ñu Y Lung Niê. Ñu dŏ ti ƀuôn Tlu, xã Krông Chin, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk. Anŭn thŭn 2002 mbrô anăn ñu hrơi 22, hrơi 10 mlan, hrơi 22 mlan 10 thŭn 2022 mơ̆ng dih anŭn. 22 mơ̆ng dih anŭn. Jing Yuan mă lŏn ñu. Mă lŏn ñu jing msĕ si ñu čih tơ anai ñu laĭ anŭn, tôi tên là Y Lung Niê, ƀuôn Ea Tlu, xã Krông Chin, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk. Về sự việc xảy ra là như này, tôi sẽ trình bày một số đất nhà của nhà như lệ đang ở hiện giờ, 41 mét, mặt đường bê tông, chiều dài như 65 mét. Tôi có bán cho bà Thanh là 20 mét, còn lại 21 mét. Nên là 23 triệu, trừ làm bìa đỏ cấp đổi sang bìa hồng cho nhà rẻ tách ti. Làm, như là làm bắt tôi đóng 60 triệu. Cả nhà tôi đã đồng ý cho thời gian kéo dài 2 năm. Gia đình tôi Ih lăng tơ anai, khung anai, dua čô anai lợi dụng anai, anai. Hăng ngot với anh Tuấn anai. Đó, tức là như anai, anai, lợi dụng anai. Tiền nhà. Tôi muốn bán lô còn lại là không được. Bà chị như là giúp gia đình tôi mua lại đất vậy. Lăng anai ñu tlao đi, lăng. Bọn kia ñu ngă 600 triệu. Sang, tơ anŭn sang ñu ƀuh leh, amĭ ama ñu. Một ngày là 4.000, 4 triệu. Tức là 400K, xin lỗi, 4.000, 4 triệu K này, tức là 4 triệu. Nhân cái anai ngă tang anai, cái anai hŏ. Cái Tuấn anai hŏ. Là 600 nhân 400 nhân cho 200, 2 triệu 400 một ngày. Prăk mă ai ah. Anŭn truh kơ hrơi mơ̆ng dih anŭn ñu iâu hrơi tơ kâo mơh. Y Lun Niê, yua Y Lun Niê, Y Lun Niê ñu ih. Anŭn ñu hrơi anŭn kâo mơ̆ mơ̆ đeo ƀiă, kâo mơdah video ƀuh yơh. Snăn bruă anai ñu dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2002 leh truh kơ anai. Snăn čih čang bruă anŭn kơ ƀuh anŭn Yuan plư sơđôč ai. Mơ̆ ƀuh ñu plư drơi ngă ayŏng, ñu ngă ayŏng, ngă amĭ, ngă ama. Amĭ kơm jai ama kơ mông rông jai kuač jai, rông jai hiêk jai. Snăn ih đăm tŭ ƀi ôh, mơ̆ dih săp ôh Yuan, Yuan plư. Yuan plĕč, Yuan ngă ama ngă adơi, msĕ si anai anŭn kơ brơi hră Yuan ƀu djơ̆ trăng. Truh ama kơ djai, amĭ kơ djai leh anŭn nợ mấy trăm triệu. Ih ƀuh mơ̆. Snăn mơ̆ đei lĕ anŭn mâo tơlơi hriăm. Snăn mơ̆ Y Lun Niê anai msĕ si anŭn ƀuôn Ea Tlu, xã Krông Chin, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk. Kơ yua dah ñu ƀuh lŏn gang lŏ ôh nao tơ anŭn jing arăng mâo čuh nao tơ anŭn mâo čuh. Snăn tơlơi anŭn msĕ si video anai ñu mơdah video anai brơi ayŏng adơi drơi ƀuh krăl Yuan dŏ kơ djơ̆ sang ñu mơh djăp kơ plơi mă lŏn ñu. Ti čĕ mơta kơ ƀuh ñu dŏ ti čĕ mơta lŏn. Ti čĕ mơta anŭn. Msĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla, ta ră anai lĕ ană ƀôn sang kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi lĕ mơi ƀuh lăng kơ lĕ ană plơi pla ta, mơi rơngot hning biă mă. Yua tơlơi anŭn yơh, ră anai ta hơdip yua hơget lĕ lŏn ala ta, Yuan dŏ hăng ta mơh. Ñu lĕ git gai tăng, ñu lĕ mă lŏn ala ta, hiư̆m pă ta mĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ ruă ruê lĕ hăng brơi ană ƀôn sang čar kơmar ta hiư̆m pă, brơi thâo ih thâo weh đuaĭ hĭ mơ̆ng phung rŏh, brơi thâo ih thâo pơkơdơ̆ng hăng ƀing Yuan klin mă lŏn ala. Lĕ anŭn yơh mơi dŏ anih tơkrah lŏn anai lĕ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Grăp hrơi tăm yơh pơđung đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Pơđung đĭ kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh thâo hil. Laih dơ̆ng thâo weh đuaĭ kơ bruă ñu ngă. Laih ñu pơdjai ta thun sui thun laih. Anŭn yơh tơm gưl tơm rơnŭk. Ta kơ nao ră anai arăng plư ta hăng tơlơi đaŏ. Laih plư tui hăng tơlơi prăk. Plư hăng tơlơi mục sư, plư lŏm ta ñu plư kơ ta ră anai. Samơ̆ brơi ih pơmĭn ayŏng adơi ană tring ƀôn sang ah, kơ ta pô hlơi ta jing. Hlơi ta jing lĕ, jing ta jing, ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Mrô sa ta khŏm mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă ƀơi kang ôh. Ră anai ih ƀuh lĕ Yuan, ñu pô lĕ, ñu yua, ñu ƀu nao pơ anăp ôh, ñu dŏ pơ tlôn, ñu brơi ta ngă kơdơ̆ng ta pô, sĭ lŏn kar kaĭ, laih mplư ngă pơčŭt pơčâo ayŏng adơi tơi dih kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh thŭn blan anai tơdah ta ƀu thâo răng ôh met wa ayŏng ƀôn sang, ƀu hmâo pha ră ôh, ta pơdjai ană dăm, pơdjai ană dra ta pô, pơdjai ană čô ta pô yơh. Anŭn yơh dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ ruă ruê tui hă anai lĕ, tơdah tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu khăng ta anai lĕ. Tui kơ ƀuh hơdră phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp anai. Ñu ƀu dŏ hơđong dơ̆ng tah. Yua či ƀai mơi ƀu thâo lĕ ñu ƀu dŏ hơđong. Yua dah ană ƀôn sang ta hă anai Yuan yua ép đường cùng ñu wai kôt yơh. Ñu ƀu dưi hơdip tah, lŏn sang mă mơ̆n, lŏn hmang mă mơ̆n, đuaĭ pơ Thái kiăng mă pơ Thái mơ̆n. Nao pơ Mi dih, ăt kăn dưi lĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua dah ñu ƀu thâo krăn ôh. Yuan ră anai tŭm klum phung djuai mơnuih. Anŭn tơlơi găl ta hơnai rơđah dong tơdah ta thâo gir met wa. Ta anăm ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu, ta anăm mă tơngan hăng ñu, ta anăm brơi ñu iâu ta amĭ ama ôh. Tơlơi anŭn yơh dưi. Khŏm weh đuaĭ wĭ mơ̆ng ñu. Snăn kâo pơhưn mdah brơi kơ mdrak. Ñu pia Khánh Dương. Ñu pia huyện Čư̆ Mơta, mơta huyện Krông Jin, xã Krông Jin. Tơnăn kâo ƀuh anăn msĕ si ƀuôn Phao. Ƀuôn Phao lŏ dŏ Thái Lan, anai hĭn ñu mă ƀuôn Phao anŭn, ñu mă hai lăn gơ̆ ñu brơi dŏ kơ tlôn dih. Ƀuôn Phao ñu sân vận động, ñu hội trường lĕ anai hĭn. Lĕ ƀuôn Phao lĕ hlep lĕ ƀuôn lŏ. Ƀuôn Đức, ƀuôn Hô, ƀuôn Sao, ƀuôn Khit. Anai ƀuôn Khit anŭn sĕ ƀuôn Khit kơ ƀuôn Hĭ. Anŭn hrŏm snŏk anŭn. Ƀuôn Phao jăn ñu riêng laih. Ƀuôn Khit anŭn anai ră ñu pia giải tán laih, wĭt laih Phú Yên laih. Dŏ ƀuôn Hĭ. Lĕ ƀuôn Hĭ, ih gah ƀuôn Hĭ sĕ ƀuôn Hai. Ƀuôn Hai lĕ ƀuôn Dak. Ƀuôn Dak laih anŭn ƀuôn Năng. Ƀuôn Năng lĕ ƀuôn Gŏ. Ƀuôn Gŏ lĕ ƀuôn Ak. Ƀuôn Ak lĕ ƀuôn tỉnh kơdih lan anŭn ƀuôn Bik hă, djŏ ƀuôn Bik ôh, ƀuôn Krơbit lĕ ƀuôn anŭn. Anŭn trŭn anŭn ƀu djơ̆ đơi kơ čơ Mdrak anai ta, čơ ƀuôn. Ƀuôn Găm, ƀuôn Glê, ƀuôn Mlôč, ƀuôn Êl Mlai, ƀuôn Čuah, ƀuôn Ker, lĕ ƀuôn Bik, ƀuôn Tai, ƀuôn Êlai, ƀuôn Ñang, ƀuôn Tlu, ƀuôn Um. Lăm anŭn lŏn prong snăk lŏn tơ anŭn djơ̆ điêt ôh. Ƀiădah mơ̆ng Yuan nao tăm tŏh Yuan tăm miền Bắc tăm anai ngă. Hmâo lŏn ngă lŏ, hmâo jik prăk ngă mă. Riêng ƀuôn Hĭ ti Ea Kơpăn anŭn. Lŏn prong mơai bĕ, jing tŏh Yuan. Năm anai yua biăn tăm tư tăm lăm tŏh Yuan mơai tơ. Yuan kinh tế mới. Anŭn čih čang lăm ƀuôn anŭn tơ ƀuôn kâo tĭng ƀuôn lŏ. Kâo tĭng ƀuôn lŏ. Kâo tĭng ƀuôn Phao. Ƀuôn Phao lĕ kơ anŭn nao tơ̆ng anai anŭn, đĭ ƀuôn Đức, ƀuôn Hô, ƀuôn Sao, jing sa lĕ anai. Laih ƀuôn Hĭ, ƀuôn Khit kơ ƀuôn Hĭ. Ƀuôn Hĭ kơ ƀuôn Hai, ƀuôn Hai lĕ ƀuôn Dak, ƀuôn Dak lĕ ƀuôn Năng, ƀuôn Năng lĕ ƀuôn Gŏ, ƀuôn Gŏ lĕ kơ anŭn ƀuôn Ak, ƀuôn Ak, ƀuôn Mleng. Lăm anŭn mâo 34 sang. Laih tĭng kơ anai anŭn. Ƀuôn, anŭn lĕ anŭn, tĭng kơ anai anŭn ƀuôn Găm, ƀuôn Glê. Ƀuôn Mlai, ƀuôn Čuah, ƀuôn Kar. Ƀuôn Bik, ƀuôn Glăn kơ lĕ. Ƀuôn Glăn lĕ kơ truh kơ ƀuôn, anŭn lĕ ƀuôn Êlai, ƀuôn Tai, ƀuôn Ñang, ƀuôn Tlu, ƀuôn Um, ƀuôn Bik, ƀơi anŭn yơh. Lŏn tơ lŏn mơai lŏn. Ƀiădah mâo lŏn ngă. Snăn anai, drei ƀuh leh anai hĭn, drei mâo lŏn ôh, drei mâo leh anai hĭn. Kơ ta lĕ kơ tih anak čô ta mâo lŏn ôh. Arăng lĕ trơi sĭn wơi sĭn kơ lŏ tih anai mâo ôh. Anai hĭn trơi sĭn wơi ƀu kơ mâo sĭn ôh kơ ngă lĕ. Anak drei čô drei kiăng nao. Sĕ kâo anai mâo leh čô, dua čô leh. Čô kâo hŏ. Ƀiădah tơdah čô kâo dŏng anak lŏ dŏ mă anak tơ mơ̆ lŏn ƀơ̆ng. Lŏn dŏ dŏng. Anŭn anai drei anŭn sĕ si ih mŭt ñu lĕ brơi anŭn sĭ ñu lĕ. Ñu lĕ blah kơ tui. Blah kơ tui. Ƀu blah ƀu dưi ôh Yuan anai blah kơ. Ñu čang ñu lĕ blah ñu kơnang ñu lĕ kơnang pơphao kơtuang ñu, ñu blah ñu lĕ dưi. Ƀiădah čih čang tơlơi blah anŭn drei srăng ka thâo krăl ôh lĕ pô dưi. Čih čang drei mâo pian drei mâo Aê Diê, Aê Diê srăng uru drei. Drei ƀu huĭ ôh. Ƀiădah lơ hĭn drei ƀuôn sang drei ngŭ. Hlăm čih čang hlăm kring mdrak anŭn hlăm hơpluh dŭm pluh ƀuôn anŭn. Lĕ drei ngŭ yơh. Hlơi drei ƀu ngŭ ôh, tơdah mâo drei hrơi drei mâo tơlơi ngê anŭn. Ih ƀu mâo được hưởng ôh. Anŭn snăn. Anŭn plơi pla ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi pih pang bruă tui ih mŭt anai, ih mŭt mlô ih. Tơlơi yơh dlê ruă ruê, kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ta anai lĕ, ta ƀuh djuai anai ta ƀiă mơ̆n. Yua kơ tơlơi ƀiă lĕ, yua mă ta pơmĭn ta ƀiă anai yơh ta huĭ. Tơdah ta nao mơ̆ng tơlơi djai, nao mơ̆ng tŭt, ta ƀu hmâo djai ôh. Lŏn tui ih mŭt lĕ kơ ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Tơdah ta ƀu kơdơ̆ng hăng ñu, ñu nao pơ quốc tế ñu mơ̆ lu yơh. Nao pơ tlê ñu mơ̆ lu, nao pơ ñu lu. Kơnơ̆ng ta blah đôč yơh. Ta blah anŭn kah arăng ƀuh, arăng thâo pơkra brơi lŏn čar. Ƀu hmâo ôh tơ nao kơ nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh nhân quyền tôn giáo sui yơh mĕt wa ah. Ñu ƀu huĭ ôh. Tơ anŭn kâo ƀuh. Snăn tơlơi anai, anŭn lu ƀôn sang lĕ anŭn. Ih djơ̆ ih dŏ pơ Thái Lan dŏ Mi. Mơi anai djai. Tơ lĕ snăn anŭn, msĕ si mtao dŏ Ukraine anŭn, msĕ si anŭn, ñu dŏ lãnh đạo đôč tơ ƀing ƀôn sang djai anŭn, ñu lač sĕ ñu lač tơjing mơ̆. Msĕ si Putin anŭn ñu dŏ đôč blŭ arăng nao djai. Ƀu djơ̆. Ñu snăn ñu dê bruă ñu nguyên tắc, ñu pia anŭn, nguyên tắc ñu snăn yơh. Pô blah blah pô djai djai. Ƀiădah arăng mâo lui ôh tơlơi anŭn. Gŭ. Hlơi pô blŭ blŭ, sĕ mơi mơi blŭ, mơi blŭ mơi. Pơ mơi nao tham gia blŭ, hlơi pô blŭ kơ mơi. Yơh mơ̆. Sĕ si tham gia sĕ Y Duen nao mơi mŭt ôh. Lĕ Y Rong ôh. Mă čăm nao tham gia nao blah, hlơi pô thĕ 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 lŏ. Yơh mơ̆. Ƀing ih kơ blah. Mơi kơ blŭ. Mơi kơ blŭ. Phung dih kơ ñu đĭ blŭ, rup, ñu pia anŭn tơlơi kơ arăng ngă sat dih. Anŭn ñu thông tin ta hmâo abih cung cấp hàng ngày rồi dih. Snăn ñu dê bruă ñu, djơ̆ bruă anai ƀu ih blŭ đôč, anŭn ih ƀu rai blah. Ih rai wĕ, thĕ mơi anai hă. Ih thĕ mơi anŭn ăt kăn thâo krăl mơ̆ ih lah, yơh mơ̆. Ok, bơni ƀôn sang hŏ, mơi ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơ hmâo mơ̆ tơlơi tlao wah lăp lač biă. Hăng pơčuh lŏm kơ ană ƀôn sang Dêga ta bruă mơni pơanăp. Hlâo adơi lŏn čar tơpơngư. Hmâo tơlơi rŭng, laih tuh pơphao dơ̆ng. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.